Dans un monde fatigué, où les hommes s'inclinent encore devant des idoles de pierre, la morale, la raison, Dieu, le bien, un philosophe s'avance, marteau en main. Il s'appelle Nietzsche, et il vient tester ses idoles pour entendre si elles sonnent creux. La première frappe résonne contre la morale chrétienne. Elle se fissure. Derrière les mots doux de charité et d'humilité, Nietzsche entend le murmure des faibles, de ceux qui ont transformé leur impuissance en vertu. Il comprend que cette morale n'élève pas l'homme, elle le dresse contre lui-même. Puis il se tourne vers Socrate, ce vieil homme laid qui, par la raison, prétendait guérir le monde. Nietzsche voit en lui le début d'un poison, celui de croire que la vie doit se justifier devant la pensée. Platon viendra ensuite, bâtissant son monde d'idées parfaites et rejetant le réel dans l'ombre. C'est là que le grand renversement commence. Le monde sensible devient mensonge, et la faiblesse devient vérité. Nietzsche lève son marteau plus haut. Le christianisme, dit-il, a hérité du même mensonge, promettre un paradis pour mieux faire oublier la terre. Il transforme la souffrance en mérite, la soumission en sainteté. C'est une rébellion des esclaves, une revanche des malades. Mais Nietzsche veut autre chose. Il veut une morale de la santé, de la puissance, de la joie de vivre. Une morale du corps, des instincts, du oui à la vie. Il regarde autour de lui, l'Europe se traîne, malade de son idéalisme et de sa pitié. L'art s'est fait plaintif, la philosophie funèbre. Wagner et Schopenhauer chantent la souffrance comme une gloire, Nietzsche y voit la décadence. Il prône au contraire l'élan, le rire, la création. Le philosophe ne veut plus des vérités éternelles, mais de forces mouvantes, de valeurs à inventer. Il parle alors de la volonté de puissance. Dans ce silence, Nietzsche appelle l'esprit libre, celui qui n'adore plus rien mais célèbre tout, qui forge ses propres valeurs comme un forgeron dans la lumière du matin. Le crépuscule n'était donc pas la fin, c'était l'aube d'un monde sans maître ni Dieu, où la vie elle-même devient la seule idole digne d'être honorée.